Pen bangci kikum kik ding maw? Siapa na gen ding thei lo in ei ngatsak hi peuhmah lo. Ka gen ding tam lua. Kei hun pan ang kikhawm. Hi tel dia. Pawlkhat sia, pawlkhat pen bangci thei ta. Hun zang ning hong sam in, hun zang ding thei lo cia. Worship team te la khat hong support uh ci pong mawk in. A tua sunga hopih ngah lian dan khat a. Tua dan hi lo maw, tua pen i sin ding tam lua, ahi hang zana i sin teng tungtawn a build up to ding maw, zana pen foundation ahi cia tua ding maw, okay. Hi ua le, na kikum ua le, note zong gual ni kei leu cin hoih di ua, hi dan ki-um in la maw. Tua hi leh, na ki-um pian ua, i tutnate kilak thei le, tua i te muh lo kal in a. I te muh lo kal. He, tua dan a ki-um ding tua pen. Bang hiam cih leh, zana i thubulphuh pen bang hi ta hong zui ua le, na ngah ngei lo khat. Na ngah nop leh, na sep ngei lo khat sem in. Tua ciangah cialpi khawng ah hi dan ang kikumsak ta dih lo e maw. Ok, tu na nuai a na at pah ziau ua le. Zana ken tua ciamteh ing hi ziau maw. A lem le sun cia naupangte a ding zong special maw, neihsak lai ni maw. Na sia mahmah ding. Na ciapteh teng uh maw. Numeite a ngai simsim, pasalte zong numeite a ngai simsim lo ding a, no ngaihsun tawm ding. Peter's theology maw. Tawmkhat zong en kik dih hang. Tua pen bang deihna hiam cih maw. Ok, numeite hi lam na join pah uh. Pasalten hi lian ei guai. Lawp mahmahna tawh hi lian ei ve. Hi pak uh, hi pak uh. Minute 2 bek om lai ei. Kua hoih zaw kidem dih tai na sia lua. Tua pen kidemna hoih maw. Ni kidemna khawng pen papiten thuak zo lo thei. Budget in ngah lo maw. Ok. Hi vo, bangteng maw, bangteng miss a, bangteng ci ken kawk kik ding maw. Bang hiam cih leh, hih i bawlna tungtawn a zani a na ciapteh teng uh maw. Zani a na sin lak pan na ciapteh teng uh bangteng hiam cih gen kikna maw. Tua hi leh, aw, cia tua recall kik leu cin mangngilh ngei nawn lo ding maw. Ei a pen recall na cinin tua dana ngaihsut kikna om nawn lo e. Nipi ni pai ciah, pai ciah, bil lang khat pan za, bil lang khat leng hi den kei ciah tua pen piang thei lo maw. Tun tua pen he, zani a hi teng a cian le lem to ding. A dang teng gen lai vo guai. Nei lai uh. Ai, minute 1 hong pia lai ning maw. Tua sungin ah sianu na hih screenshot na bawl inla maw. Naupangte dente amau lot ngahsak ding maw. Fake freedom hi ding a gentehna, I'm free to do ai leh gentehna, I'm free to do whatever cih pen action tawh laksak ding maw. Fake freedom le true freedom maw. Fake freedom tete, true freedom a pen I'm free to be who God created me ci ding a, amau bang khat lot ngahsak ding sawm ve maw, he den ciang a amau hong tam piante maw. Tua hi fake freedom le true freedom. Fake freedom says this, I'm free to do ci. It's gentehna, it's my life ci ai zong maw. No one can ci dan a, he action tawh maw. Naupangte zong lot lo ding, u tupite zong maw, he. Den ciang. Lai, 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 tua zong teisak le cin, lai, lai dal ta amau teng dit na kusak ina. Tuate lot, lot, lot ngahsak ding maw, dente he lai, lai ta kusak ding na. Lai, blank paper om ven, tua mite, lawmte zong sak ina. Ready, ready maw? Okay, tun siapa. Na sia e. Numei le pasal maw? In. Ei lamdan hi leh, a tam ngah zawzaw tena, a tam ngah zo lo zawzaw te i bil nuaisak ding. Okay, okay. Papite pansak ni le maw. Tua dan hi leh na nu na pate uh bil kihong pan e maw. Okay, bil. Okay, khual, khual, hong gen dih nang. Okay, i lo lak ding, a lai, a lai a nih tuak un a, ia lak. A nih tuak in hong belh. A kikup teng uh. Kho, no, no, sia, sia Pau. A lai a nih tuak un a belh, belhsak lian aw, numei ta le pasal ta maw. Okay, numei ta le pasal ta khat. A nih a koih suk in a. Ei, a nuai senpi maw. Okay, le maw, okay. Numei ta le pasal ta koi khauh pai zaw hiam maw. Tua kei le, lawmten a gen sungah na behlaplap mawk un a. A thei dan khat a tu veuvau pongin. Hak kekak pongin dong leng thei hiau lo hon khat om thei na. Tun. Bang hi ta, Topa kammal, bang hi ta. Lawm mahmahna tawh bang ci ding. Sin ding, tuate bang. Zui ding, tuate bang. Hilhsawn ding. Maw, tua pen tamveipi na cih ding uh kisam e. Bang hiam cih leh Kawlgam bangah galkapte bangin ah ci den uh e maw. Betuh tuet le. Pituh tuet maw. Ba seidat le. Tanmani seidat cin. Tua dana kicisak den ahih cianga upna pen koi pana piang? Zakna pan e. Tua ahih cianga amau ci den ahih cianga kuan za den? Amau mah in za den e. Ahi hanga Khristiante pen tua om lo e. Tua om lo ahih cianga bang ci? Ei a i zak det pen bang? Ei a hoih zo lote cih za den ahih cianga gen kul lo i veka hoih lo kivik mang den kei e maw. Tua hi lo ding, tua kipana pen bang ci ding? I zak kilaih ding, i pulak kilaih ding hi an maw. Khatvei zui lai uh le, Topa kammal lawm mahmahna tawh bang hi ding? Zui ding. Sin ding, tuate bang? Zui ding, hilhsawn ding. Ok, nupi takin na ci liai le uh le, Topa kammal lawm mahmah tawh teng na lot ngah phot uh, hih presentation na bawl mah uh maw. Papiten zong maw. Papiten zong. Ok, den ciangah hih naupangten amau hi. Topa kammal bang hi ta, lawm mahmahna tawh bang hi ding? Sin ding, tuate bang? Zui ding, tuate bang? Hilhsawn ding. Mate, Topa kammal lawm mahmahna tawh, tua pen i vekpi in na lot ngah photphot ding uh le, i vekpi in ci khawm ngiat ding maw. Bible action dan in ah maw, biakinn pai sim bek hi lo in ah. Cialpi sim, biakinn pai sim a, a thupi mahmah pen maw. Topa kammal i lungsim puak zia ding maw. Papite na ci Bible action dan a. Sin ding bang hi leh, koi zia na hi ding? Sin cih takteh action bang hi leh, Sia Pau nang. Ok, ok. Tua leh, hih lam phuai le hih lam phuai ci photphot ni maw, hih na lot ngah masa photphot, tua khit takteh hih presentation den ciang hi ding maw. Topa kammal lawm mahmahna tawh sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Tua pen lot ngah ding. Zui ding. Ok. Sia Pau in ah, hiah pasal lamteng. Sianu na hiah, sianu cih bangmah action uh hih khawm ni maw. Tua bang hang a action hihsak kei ci, hih pen na naupang vai hi lo in kimangngilh nawn lo e. Tua ding i deihna maw. Bang hi ta, i zana i thulu pen na ngah ngei lo khat na ngah nop leh, na hih ngei lo khat, na sep ngei lo khat bang ci ding, sem ding. Tua ciangah nidang pen en ngaingai pong e, hong gen ning ei. Na zak pen za ah 10%, za ah 10 bek cian e. Tua khit teh na muh pen ci ni maw, na zak bek hi lo in, na muh pen za ah ci ni maw, 30, 40 bang cian e. Ahi hanga na sep pen za ah 90 bang cian hi ci e. Tua hanga hih Topa kammal pen lawp mahmahna tawh bang ci ding, sin ding, zui ding, hilhsawn ding maw, Bible action tawh, action tawh. Hiah na phot bri maw, phot zen maw, mi khempeuh bang hang hiam cih leh hih action tawh hih leng bang ci, za ah bangzah ngah nuam, 90. Tua hi kei leh na kammal tawh ci dingin kei ciah khin leng no mangngilh ding e. Ahi hang hih pen zingsang sun nitak a na hih ding maw. Ok, Sia Pau cih bangbang maw, i lam. Hei, i vek pia. Pasal teng, Topa kammal. Hi lo, lawp mahmahna tawh hi lai. He, tua pen emotion pen thupi mahmah e. Lawp, hi lo e, lawp mahmahna pen koi ci ding. Na lawp teh koi ci. He, na lungsim khat e, lawmsa ding e. Lawp ciang a, ha, ci ai zong. He, kikum pia lawp mahmahna pen koi ding. He, Topa i a kammal pen koi ci ding. A kam pen. Sini. Ok, na sia. Ok, a kituak takin maw. Ok. No phoi, no phoi, a tuam, a tuam kha thuan di ve ua le. Numei ta zui lo, ka zi cih bangbang ciam thei lo. Ta, ta. Tua ba, tua kong cihsakna pen bang hi ta. Naupang vai hi lo in bang hi ta, bangzah, za ah bangzah deihsak, za ah za a cian maw, 90. Na zak bek uh hi leh, zana nipi ni pana kong cihsak, tun ci thei nai lo lai hi ve hang maw. Tua pen bang kici hiam cih leh galkap dan leh hi takah boot camp kici inah training liana cialpi cih pen tua a sungtawng nong a lut ding maw. Inah entertainment bek hi zenzen lo hi pen i sih nong a maw. Topa kammal maw, lawp mahmahna tawh dente hing kiphiat dei maw, hi etsa na guk hi simsim le ci. Topa kammal e. Action, action. Action. Bible action. Topa kammal tua. Nang gen ding e. Mati, gen ding na. Gen. Aman, gen ding. Ka ci ciang a, nang mai to in la. Okay. Ready, yeah. Khat, nih, thum. Topa kammal lawp mahmahna tawh sin ding, zui ding, sawn ding. Pasalte, pasalte. Zai maw. Hi ne, pasalte. Tun tua pen mangngilh thei nawn lo ding na hi ve ua. A hang pen bang hiam cih leh, when you involve your whole body, maw, na lungsim, na ngaihsutna khempeuh na involve takteh tua pen kiciamteh maw, tua pen i deihna bulpi tua hi maw. Hih ciapa bang hi via leng naupang bawl na cia na heuh leh pen kingah lo maw. Okay, ready maw? Okay, pasalte khut beng na muak dih maw. Hih zah a thumang pasalte hi maw, maw. Okay, ready maw? One, two, three. I vekpi in. Khatvei lai maw? Khatvei lai cia, khatvei lai. Papite muang pha nai lo lo, khatvei lai maw? Amau pen a sin cia pen khat no, hih dan a sin de la som. No pen bang ta na sin nau pen. Sin na tam mahmah. Tua de, tun tua opening maw de. Tua pen ice breaking kia bek hi lo in ah. I sep to na maw, na se lua hi lai ni maw le. Ready? One, two, three, go. Na se lua. I vekpi na ding to khawm te le ci khawm te maw le guai, na se lua. Nge, hih pen hong mawk cihsak hi lo. Ezra a lian 7 a neu 10 maw. Ezra Pasian in thupha piak theihna thusim pen tua na hi gige maw. Nge, tua ciang tun pen, when you involve your whole body, mate, hih i pumpi, i lungsim, i kha, i vekpi a hih takte kimangngilh nawn lo e maw. Nuam i sa zaw deuh a guai, nuam hi pai maw. Ready maw? Okay, one, two, three, go. Kammal, lawm mahmah na. Sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Noma pen, koi cia hilhsawn ding ve koi. Amau hilhsawn ding, pasal ta pen. A nuai lam kawk pen tua nga. Okay, final maw. Okay, okay, ready maw. Okay, nuam lo, na se lua. Tua pen thupi mah ve, bang ci leh Pasian kammal i suang lut ding thupi maw. Ready maw, final maw, a ngaih mahmah ci ding maw. One, two, three, go. Topa kammal, lawm mahmahna tawh, sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Okay, khut beng Topa pahtawi ziazia. Na sia hi. Thupi hi. Yeah. Okay, tun presentation maw, bang teng i sin hiam zania maw. Hi pah lian hi. Zania pen dawi khawi cih khawng om zia maw. I kigengen le ei teng na hi ci le. Okay. Tua le numeite hi ding maw, pasalte hi masa ding. Pasalte ci, pasalte thumang pah, pah le pasalte in gen dih, pah le pasalte na. Zania ka sin teng uh maw. In bang ci le tutung pen nuam ngeingai cih tawh bei hi lo ding maw. Okay. Pa Khual hong pai uh le nang, hi teng, nang tuni minta sem ding. Presentation maw. A dinpih ding khawng khat na hi lai uh. Pasal teng na vekpi man pai lel ua guai. Khat in a ciapteh, mai kikhel kawikawi thei maw, khat in khat gen thei ci dan hi zau. Okay, ka maw, okay, no gel maw. Na sia i pai phe uh. No pen koi zaw. Ko va, ko va, okay. Hi zong el. Zania i sin teng maw, a en ding uh hi. Ai vela, na Paul i theology mate. Paul i theology pen. Ei Jesu pen ei a ding, Jesu kei a hi, ci lo in ah, Jesu pen, kei pen Jesu a hi ci, Paul in ah, tua a up mah, mah zong, tua pen thupi hi maw. In ah, Jesu kei a hi i cih ciangin ah, en, i ututna kai zel mate, i deihdeihna, tua hong pian hi deng ci zel in ah, ei utna na ah mate, en khin kawikawi, khin kawikawi in ah, ei upna taktak ah, ei deihna bek ah kai i hih manin ah, kei pen Jesu a, Jesu pen, kei pen Jesu a hi ing i cih ciangin ah, ama a hi khin i hih manin ah, ama i sungah, ama i thu le late hi ta leh, ama i deihna banga, ama a hi khin i hih manin ah, en ama thu tawh kilawm kituak in ah, ama gen bang le ama hong sawlna pen i man loh a phamawh ahi hi. Tua ahih manin ah, ama a hi khin i hih manin ah, ei deih banga kitang thei nawn lo hi. Ci ni ei mate. En pen ama pen sam in ah ei sungah omsak nuam e maw. Tua hi ciangah ei ama hihte ama deihna bangah ei i tat ding cih tua. Hi na, tua a man khit takte, i theihna hong kahto ding, i upna zong hong picingsak ding na, kam mahmah tawh, i lungsim ah i upna, i theihna pen i lungsim ah hong om khit tak ciangin ah, pulak loh hong phamawh in ah, tua i pulak khit tak ciangin ah, i sepna tawh a gahte hong kimu ding hi cih. Tua hong gen ning e. Tua ko i kikupna ci ni maw. Lawmte a thukim deuh thei lo kei. Khau, khau pai luai. Sep lo phamawh ci. Khat hong bel. Khat hong bel ni maw. Zana i gen loh khat pen. Dena a thupit zia pen bang hiam cih leh, Jesu kei a hi cih pana maw, Pa Khual i gen mah bang kei Jesu a hing i cih takteh Jesu in ah tavuan hong la hi pah hi ve. Maw, i boss pa in ah tavuan hong lakna maw. Tua hi pah hi cianga i lung zong a kham lai hia? Kham nawn lo, bang hang, na khempeuh Pasian ki-ap thei e. Tua hi cianga i tu i tate zong kua, Jesu a hi pah e. Tua hi cianga aman tavuan la ding hi cih maw, tuni-in ah a thakin a behlap nuam ing e, a ban gen lai uh. Hi tegel bel a kibang hi lel ei mate, ci-in ah hi tegel a kibang. Barnabas bangin mi hoih mahmah upna Kha Siangtho tawh kidim ci. Ina Barnabas pen, amah pen mi hoih ahih manin ah, mi hoih ahih ciangin ah, mate, Jesu sungah a om khit nak leh, mi hoih hihna tawh kizui in ah, kha gah pen a neih loh phamawh. Mate, upna nei, mi hoih ahih manin ah kha gah pen, upna, itna, lungduaina, migitna, sianthona, ci ni maw, kampau mukpau teng tawh kidim ahih mahmah ahih manin ah, Barnabas bangin ah, nang le kei zong ahi thei lua hi hang. Mate, note zong ahi thei hi uh teh. Eite zong Barnabas bangin ah hi thei lua hi. Hih zawh loh ding om lo hi. Mate, Jesu ah lut khin i hih manin ah, nang le kei pen, tua sungah a om khin hi hang cih tua kha gah sungah pen, om loh phamawh hi. Mate, itna, lungdamna, lungduaina, cihtaknate in ah, nang le kei in ah i upna ah, Kha Siangtho tawh kidimna ah, eite Barnabas bangin ah hi zo ding hi hang cih, tua hi tungtawn in ah, ki-om ahi ve. Barnabas bangin mi hoih mahmah upna Kha Siangtho tawh a kidim ki-om ahi ve. Om ahi ve, om kai ve, mate, om nai ve, nang le kei, om hi hang cih. Ina, hi tangah pha lo mate, Dorcas, mate, Dorcas, sakhi, Dorcas cihna, sakhi zong, a kibang pian hi lelei maw. In amah pen itna nei, upna nei mi huh nuam maw. Vei, ina, mi ta, ci, Jesu sungah i lut. Tua, Dorcas bangin ah mi vei mi huh. Tua ahih manin ah, ama ding a nuntak zawh nading Jesu hong si hi. Tua ahih manin ah, ei a dingin ah nungta nawn lo hi in ah, ama dingin ah, Jesu hong si ahih manin ah, Jesu pen ama dingin ah eite a nungta hi hang. Tua ahih manin ah i lungtang a khawlna, lo ahih manin ah eite pen a si hi lo in ah, Jesu a dingin ah nuntakna i lungtangte a kisai mah bangin ah, ama dingin ah, nuntakna hong pia nuam, hong it ahih manin ah, ama minthan nading le ama dingin ah, ama gamzai nadingin ah eite, hong si hi. Tu laitak i nuntaknate zong Topa in ah, hong kop man hi mate, i dikdik uh hite. Thukhenpa le gutapa ni la mate. Ken hi bel tel lian kei ngei maw, kei om lo maw. Kua ki-uksak na hiam cih leh, en nisim in ah, Pasian tawh i kizop laitakin ah, i kizop laitak, i thunget laitak pen kihoih tek, thu kithei tek, kipil tek mate, kilungduai tek. Ahi zongin ah minit 5 khit ciangin ah, nai 24 pen, ki-uksak zo lo mate, i thunget khit ciang man zel mate. I lungsim i puakziate zong, amah kikhen ta ahih ciangah ei ki-uksak, ei le ei ki-uksak in ah, 24 hour pen ei ki-uksak zo lo i hih manin ah, i sepna i bawlna amah tawh tonkhawm lo i hih manin ah, ngaihsun lo dingpi teng en ngaihsun kha in ah, kikhial kha zel, kine kha zel mate, kipau kha zel, ki-enkhial kha zel in ah, tua bangin ah ki-om kha thei zel hi. Tua bangin ah i om loh nadingin ah, Jesu pen tua minit 5 sungah i thunget sung bek hi lo in ah, Jesu pen centre sak in ah, a second sim mate, i pai sim mawtaw hawl kim in, sim in ah, tua bangin ah hisak, ki-uksak le hang, tua hong ukpa ahi, amah hi leh, amah in ah, a dang khat hong uk khat in ah hong uk thei lo ding hi in ah, Jesu in hong uk leh, khantohna om ding hi cih thu hi lo diam maw? Ko upna suahtakna man taktak pen Jesu nungzuihna ahi ve. Suahtakna man taktak pen Jesu nungzuihna hi maw? Ei le ei, mate, hawhna ciahna, ei lei suakta nuam kisa kha mate, ei a pualam i va pai ciangin ah, i ut bangah i om tak ciangin ah, ei right pen, ei nopsakna pen man hi mate, ei lunggulhna sum le pai, ci le sa hi zongin ah, hih pen en mansa kha zong, leitung mihing i hih manin ah, ei zong tua sung mah zong kilunggulh pah lele maw, za pen kizong lo. Ai zong suahtak manna man taktak pen Topa in ah lungnopna tak pen kingah khin tuan lo, sum ahi zong, neih le lam ahi zong, lungnopna ahi zong, mate, birthday khat i bawl pak ciang lungnopna pen themvei sung om tak mah in ah, ahi hang suahtakna taktak le lungmuanna taktak pen a tawntungin ah Jesu sung bek mah a om hi ci. Tua hi hin ci, mate. In ah, ya lawmten, ko i kong gen theihna ciang tua ciang hin ciang in ah, ya, gutapa le, mate, thukhenpa, hi bel thei keng ei maw, kei kong theihna ciang tua ciang hin ciang, ya lawmten a gen nop le, gutapa le thukhenpa khat sam ni le. Ok, lungnuam ei le. Na gen ni uh hiam? Khut beng na pen ei guai, siam mahmah ei. Gutapa le thukhenpa a deihna. Zani zakha lote a ding maw. Bang hanga tua hong gensak hiam cih leh, tutung i thubulphuh pen mah ta, Topa kammal lawm mahmahna tawh sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Tun Pa Khual pan hilhsawn hi pah lel e maw. Tua ciang i tate, i naute hilhsawn theih nanga tua training zong hi pah e. Ei tua sena kih loin a ngaingai ding beka om ih cianga bangci i lungsim sungah maw. Tua cianga tun tua na sinte uh zong sun teng kigensak kik dih mawk ai cia bangci ding, lim ngaih dih mawk ai maw. Hong gen pak dih le gutapa le thukhenpa piangin maw. A deihna bulpi pen. Ken ka theihna dang den hong gen ning ina. Ken ahi Paul theology sunga hi ama ding ka nuntak zawh nading Jesu hong si a cih pen maw. Level khatna hi level bai a kei a ding Jesu hong si hi. Kei, Jesu hangin a ka dam, Jesu liam a ka dam zo hi. Bangci dia a hong sihna, a hong kipiak khatna pen kei a ding vive hi maw. A level nihna pen, hih haksatna teng khempeuh na, nasatna ama minthan ding ka sep zawh nadingin ah amah na hong zawhsak hi, ama bang ahi a. Tua teng ka sep zawh nadingin ah Jesu kei tang dingin ah hong si hi cihna tua phawkthakna ci ni maw, tua hi na. Hih nila bel, nila. Nila, na sala. Ci ni na, thukhenpa le. Sawa. Thukhenpa le, hih gutapa le tak cianga ci ni na, nang kua ki-uksak nuam na hiam? Thuman thukhenpa maw, tua kei le hih leitung sum le pai lunggulhna koi tel zaw ding na hiam? Bang ahi a hih leitung sum le pai lamah bangci dia hih cilesa lamah na pai a le tua a tawpna ah bang ahi a haksatna, nop i sak laitak nopsa mah ni ahi zongin ah a tawpna i tun nading pen thonginn hi maw. Ahi hangin ah, thukhenpa ukna sungah i om khit tak ciangin ah bangci dia amah na thuman le thutak tawh hong bang ahi a hong uk pah ding ahih manin ah bangci dia mihing lam pan i ngeina lui teng ci ni maw, hih i gamtatna lui khempeuh a thak a kipuah pha ding ahih ciangin ah haksa man ta hi zongin ah, thumanpa kiangah, thukhenpa kiangah i ki-ap a le ama i hong piak ding pen, hih a tawpna hih suahtakna tak man taktak pen tua thukhenpa sung bek hi ci maw, tua ken hong gen ning e. Lungdam e. Pasal pawl zong ne rak e. Khut beng na pen ei guai. Tun numeite maw, numeite. Hi tua i deihna bulpi pen tua hi bang ci leh bang teng kisin cih maw. Tun tampi tak sin na hih ciang ua pen, tutung i cialpi pen a ki-awng mian mahmah suak pah maw. In tua lian ahi nak leh. Numeite kuan. Numeite khut beng na tawh muak dih ni. Ok, numeite na siongpi ding maw. Ok, numeite. Nihna din na bol ang kingai, thumna din na bol ang kingai, numeite dinpih ding maw. Ka let yi ka at kik a le kei bekin tel sawm ka hih ciang a kei mahmah hong ding kik ning ina. Dena zong tampi kigen khin na level 1 Christian pen, zani sinna lakah Jesu pen kei a dingin si hi cihna hi na hiang, Paul i theology ah ka nuntakna pen Jesu a dingin nungta ding, kei Jesu a hing cihna le Peter i theology mawhna misi hi ding ina thumanna lamah nungta ding. Tua ciang dena, nila tangthu pana i sinbeh pen hileh Jesu pen itna a nei Pasian, vanglian Pasian, thuman le a siangtho Pasian hi na, dena gen mah dana mate i hi a judge i thukhenpa ina thuman ahih cianga aman, a mawhneipa mawh a maisak nop hanga aman a piak kul. Amah a thuman Pasian ahih cianga, siangtho Pasian, a thuman Pasian ahih cianga maw. Ina a vangliatna bek zang thei lo. Tua le na khempeuh ah Jesuh center koih ding, Jesus centered life nuntak sawm ding maw. Tua le zani sin khat zong avocado Christian hina, a pua ah i hoih hang a sungah hoih zong om thei, hoih lo zong om thei. Ina i dawi i khawi khinkhian kha hiam cih zong maw. Dawi khawi Christian maw. Hazat nam le bang dawi khawi maw. Tua tem le paikhia ding gen lai uh na siai. Tua ciang suahtakna man le suahtakna man lo zong kisin maw zani. Ina a detail a gen nawn dah ning, tua zong khat ci ni maw, tua le Lai Siangtho bup pen ei a ding. Mate, Lai Siangtho pen, Pasian kammal pen ei a ding. Two model ka gen bang le bang ai ta. Lai Siangtho etdan nam nih pen khat ina waiter le, waiter. Oh, waiter Christian le. Waiter menu le. Oh, waiter menu le, doctor. Oh, doctor. Doctor menu. Thupi luai. Khutbetna pen guai siam lo e. Hi luai guai tua te deihna maw. Bang ci Lai Siangtho pen waiter te i menu ah tu zingsang bang hi le ko. Mate, Vietnam sai a pai ci ni maw. Na cil uh na phulsak kei un la. Nek theih pen dim zihziah ci ni maw. 30 bang. Tua lakah bangzah vaikhak kei hiam ci le khat. Ti le lai maw. Aia Lai Siangtho pen dim zihziah in ei deih khat teel di lo. A veka ei a ding. Maw, doctor's prescription cina, siavuanten zatui hong piak takte, nang deih pen ne na ci hia? Ci lo ai ve, bang ci? Hong piak khempeuh pen en bang ci? I nek kul, tua le bek kidam e. Tua cia kha lamah cina i tam mahmah na pen tua e maw. Tun zana bang, siama nun keu siama sem ngeng ci e maw. Tua lai bang hiam ci le, Kawl lai tawh pawlkhat in thei di e maw. Mi khawn bang nga om e maw. Mi khawn nga om ina, caih-a, tongpoh, phisuba ci e maw. Nga lakah bangzah phi ding? Thum ai ve maw. Tua pen a nuai pana, caih-a, tongpoh, phisu di ci bang kinga dia? Kinga lo e, phi takpi kul e maw. Caih-a, tongpoh, phisuba ci a nuai. Caih-a, tongpoh, phisu di ci tawh kilaih ziau thei lo e. Tua mah banga, hiah tunia i sin khempeuh maw, Pasian pen zana i genna baita, itna, a vanglian Pasian, tate bang, thuman Pasian maw. Tua le ei Pasian le midangte Pasian a kilamdanna khat ci ni maw. Gentehna na ci ni, Buddhist bang en thei penpen ci le maw, Buddha bang ci le. Buddhist te Pasian pen a sepsak Pasian maw, a sawl Pasian? Bang hi ding? စေခိုင်းသောဘုရားလား၊ လုပ်ဆောင်ပေးသောဘုရားလား။ Biakna dangte pen a sawl maw, ahih kei leh a sawl Pasian maw, a sepsak Pasian? Buddhist te a bang, a sawl Pasian ci teng khut lam. Ok, lungdam ei. Tua le ei i Pasian maw, ei i Pasian pen hong sepsak Pasian maw, hong sawl Pasian? Tua le ei Pasian pen, ကျွန်တော်ကိုးကွယ်သောဘုရားက maw, စေခိုင်းသောဘုရားလား၊ လုပ်ဆောင်ပေးသောဘုရားလား။ Ok, hong sawl Pasian bek hi lo in ah bang ai ta? Hong zong sepsak, zong sawl maw, tun tua pen tampi tak in ah gen ning ei. Hih takah gospel hong paisia tampi tak om ding maw. Tuate lakah ci ni maw, tua khempeuh pawlkhat in ah i Pasian pen hong sepsak Pasian bek hi ci kha e. Man lo. Hong zui vua le, i Pasian pen hong sepsak Pasian, lam hong lak Pasian, hong sawl Pasian. Tua khit takte a kisam teng zong hong pia Pasian. Hih limtakin ah en to pah ni maw. Hih teng a veka i pom kei leh cikmah hun a hi lo ding maw. Tun limtakin gen ding hi ngei. Tua hi ciangah hih takah sia kua, sia kua, sia gospel hong pai zonga hong lim gen uh, hih teng li lak pan koi hong gen hiam ci-a bulh ding. A veka Lai Siangtho tawh kituak maw. Khat vei gen lai ning ei. လုပ်ဆောင်ပေးသောဘုရားဖြစ်တယ် maw, လမ်းပြသောဘုရားဖြစ်တယ်။ စေခိုင်းသောဘုရားဖြစ်တယ်။ Tua khit takteh bang hiam, vai ta, လုပ်ဆောင်နိုင်ဖို့ ခွန်အား လိုအပ်သမျှကိုလည်း ထောက်ပံ့သောဘုရားဖြစ်တယ် maw. Tua hi ciang hong sepsak Pasian zong hi, lam hong lak Pasian zong hi, hong sawl Pasian zong hi, a kisam teng hong pia Pasian zong hi. Hih nambat khat, nih, thum, li lak pan mipite in koi tha ngah pen uh ai ta? Hong sepsak Pasian kigen leh, hei, hih siapa, hih gospel pa, ko kiangah zong an nekpih ding hi pian a. Hi tel dia, sia ko kiangah hih nambat khat nang gen leh, hong sepsak pa Pasian hi leh, sia ko kiangah zong tua sia zin pang pai leh thungen ding. Ahi hangah hong sawl Pasian cih piante bawl hi leh pen bang ai ta? Siate in hi tak pan tua siapa pen kal khat sung tam ding hi, an nekpih nuam khawng na om uh leh, a cih takteh bang ci? Nambat thumna pen kideih maw, kideih lo? Kideih pha lo mawk e, bang ci ko? An nekpih nuam ngel hi ve hong, ahi hang ka man loh tawh kituak e hi lai e. Bang hang hiam cih leh, hong sawl Pasian kideih maw, kideih lo? Kideih lo, kiza nuam lo e maw. Tua hi ciang bang ci, hia siapa in ah, i sia zin pa pen a thugen khit ciangin hong nohset un ci leh bang ci? Ko ka zi pai ding om vaw ci a, nohset zong om nawn lo lai. Hei! Man maw, man lo? Man ahi ve. Tua hanga tuhun takteh mega church ten bang bek lim gen uh ai ta? Hong sepsak Pasian bek hi in, en hi bek sa kha e. Na hi dek lo. Mega church ten ah pulpit tungah hong sepsak Pasian cih genin, ahi hangah amau Bible study tawh deihtaka a leh a pai-a a veka sin uh e. En tua online pan thei lo i hih cianga hi bek sa in ah, Topa cih bang mang ding hi hang ci leng, hehpihna tel lo khawng cici lai na hi lo i tel diam? Tua pen tuni-in ah tua thusim khat gen ding hanga maw. A vekpi-a hong sepsak Pasian hi in ah, hong sawl Pasian a na san kei leh cikmah hun a Topa sang lo na hi ve. Tun ei gupna kigen leh bang ci? ကယ်တင်ခြင်းစိတ်ချမှု ရပြီးပြီလား။ Gupna bang ai ta? Nang ah bang ci, na lung a muang ta. I zang hia guai? Gupna thu kigen takteh bang ci ta, na lung a muang ta hiam? Na gete kia ci guai. Nang lungmuan le muan loh ci bo. Thupi lo zaw a, Pasian kammal ah na dinkip ding thupi zaw hi. He, tununga Tulsa a thang vangvang mai ta, LSS bang. LSSC ahi ve maw? He, LSSC a khem tuak teng ci ni. A lungmuang maw muang lo? A lungmuang teng ahi ve, ngah ding hing ci a lungmuang e. Na lung a muan mahmah hang. Khem tuak hi lele. Tua ciang nang lungmuan le muan loh thupi lo zaw in. Ei lak a na mu le. Khem na tuak nawn kei un. In, tua ahih manin ei a pen i lungmuan ding kigen gen e. Gen ning maw? A kicawng hia lai kikoi ci cawng hia ta. LSC pen. Ei mite pen nasep gim lua ni se. Tuate bang ci, Topa na hong hausak nuam lua cia cia. I hau hia? Hau lo, i neih teng sum hiau e. Kua teng sum? A um le a lungmuang teng sum e. Tua leh i lungmuan mana a man hi lo ahi ve. Khat vei gen lai ning maw? I lungmuan mana, tua ciang nang i ကယ်တင်ခြင်း စိတ်ချမှု, စိတ်ချမှု lo tua thupi lo zaw in, a man taktak a na ding hiam ci a tuni a kisit ding tua hi. I tel thei dia guai ka cih nopna. Tua leh tua khem tuak teng pen a lungmuang maw muang lo? Muang ahi ve. A lung a muan hanga a sum a pia ngam ahi ve. Ahi a guai. A sum pia ngam in a, a bang dia met lo vet se. A muang, o bang a bang dia piang lo vet se. Man lo. Khat vei gen lai ning ei. Mate sungah nungak 10te thu kigen ahi ve. Nungak ngate le nungak pil nga le nungak hai bang ci nga a om ahi ve. Tua nungak hai ngate a lungmuang maw muang lo? Muang mahmah ahi ve. Maw, nungak pil ngate zong bang ci muang ahi ve, tua mopawi a lut kha dinga. Amau lungmuan le lungmuan lo tawh kisai lo in a, namgimtui thun maw, thun lo cih tawh kitong a. Tua ahih manin ah tuhun takteh hih tua i gen dingte ah maw, Lai Siangtho tawh limtaka biblical theology a ciah kik ni ka cihna pen bang hiam cih leh, ei pen bang khawng ciang bang hiam cih leh, kisuan loh nang ciang khop a, na hemawh mah Topa in hong it lel hi cih level a kikoih na hi lo. Jesu pen Honpa bek a san ding lo, Topa level a san ding. Amen. Topa level cih takteh ei tungah thunei. Nungah ka gen mate, Pa Thang pen a nei company tenah zingsang nai 5 pan nai 1 val dong, nai 1 le lang dong ahi ve. Tua sunga a company te i cihcih hi zen ahi ve. A man kul. Bang hang a mang? A nei hi ven. Tuninah Jesu inah kei hong nei hi na cih theih masiah, Jesus is my owner, my boss, my king, my Lord, na cih masiah i nuntakna kikhel thei lo. Khat veng gen lai ning maw? A hang bang hiam cih leh tunia ei kiangah bang ciang bek kigen hiam cih leh, Jesu na up leh vangam tung ding. Jesu na up leh Pasian inah nang pen Jesu paih le dang mu ahi cia bangci, bangbang na bawl zongah na mawhna mu lo hi ci mawkmawk e. A man loh zia tuang gen ding hi maw? Tuni nuntakna sungah Jesu inah, zui vua leh, Topa Jesu inah ka hihna bangbang tawh hong it hi. Ka hihna bangbang tawh hong sang hi. Ahi hangin ka hihna bangbangah om suak ding hong phal lo a, amah tawh tonkhawm dingin hong deih hi. Tua pen level nihna hi ve. Tun tua hanga den cianga i sin nia level thuma maw, Topa sanna cih maw, tua hanga hi takah Pasian pen hi sena i muh masiah i nuntakna ah kikeden ding. A bang tia le, mate, i deih loh mawhna khat bang om ding, zongsatna khat bang om ding, ei zong ut tuan lo, va sukha den kei ci ai zong maw. Mi hazat ding ut lo, va haza kha den kei. Hih pen lem kei vaw ci va khoih kha veve, a hang bang? Topa Jesu i sandan a level kibang lo. Tun en pak leng, hih tuilum suanna maw, veilam a nei teng khut lam, veilam a, veilam tuilum suanna zang teng. Zani zon pasang ten nei mete hi, veilam a. Taklam na nei uh hia? Taklam a nei teng khut lam. A nih a nei teng khut lam. Khat zaw nei lo teng khut lam. Oh, a nih a khat zaw nei lo zezen. Nu e maw peuhmah, tua le no tuilum koi ci suan? Niangbel tawh, okay. Niangbel tawh, okay. Tua zong le senpi bilbel mai maw, niangbel tawh, okay. Khat behlap ding kisam lai maw. Okay. Oh, nih bek sa maw, okay. Electric ci mai ni maw. Okay, tun. Oh, sen thum tak om hi lai maw. No niangbel nangawn sen thum maw. A dang ai le microwave khawng tawh suang khawng nam lau ya. Sasak thei maw. Tua le thum bek lo, li kisam lai. A dang bang om lai. Oh, sa ve vot om dai te maw. Ei la lai nga, suan, suan a. Na sia, ei lama niangtui phio dan a tuamtuam maw. Ei lama niangtui takte cikhum kinei lo, cia thangkhuai khua kilai mate. Hita nupite bang kinawh nuam le thangkhuai pen mi muh lo a hai ziau in tak koi. A sik keu khawng nin pian a cia ni ka siak ziau in tot to. Lim sim zezen lai. Ina. I gen nop ahi ai ve. Kizop zia maw. Tun a piangthak lo om hang kici leng kivong am di tai cia maw. I biakpi a piangthak. Na gen tek cia guai. Jesu Honpa in sang khin hi hang. Tun koi level a koi ci kah ding cih maw. I vekpi a cinin ah. I vekpi a kei a kipan i kisapna cinin, veilam le taklam cinin, dena ngate pawl bel a tuam a koih phon nin maw. He, i thangkhuai tawh, thangkhuai hai ziau in, sesuk ziau in, tawh, tawh. Niangtui a bawl. Ya, Pa Khupte pawl. Wa, Kawlbem lamah tua dan vive neu hi na. Cinin ah, hitakah a veilam ci photphot ni maw. A veilam a pen hileh, a so lian takte bang ci ai ta. Mit ahi ve. Ahi hang hih a taklama pen bangci sun tawh zan tawh kizom suak ci ni maw? Gentehna in ah zingsang nai 8 a nang hih a veilama pen tawh a suang ci ni. Ahi hang a zingsang nai 8 a hih a veilama a suang pen sun 12 khawngte siapa hong hawh ding mate, siapa hong pai ding ah. Sia, coffee na duh hia ci ding ah, duh mah hong cih leh bang ci nang? Ei, ready ei ci ding maw, tawm khat na ngak o ci ding? Bang hang a tawm khat na ngak o ci ding? Bang ci kul? Satsuah kul. Bang hang a satsuah kul? A man ci ding e, hih so nai lo maw ci leh nang bang ci ding? So khin. Ahi hang bang ci? Tun khing ta. Bang hang a khing ta? A mei tawh kizom suak lo. Ahi hang hih a taklama a nei kua hi ta? Pa Khup bek maw a nei? A dangte na leibuang sam ve. Ok, hih taklama pen bang ci ta? Zingsang a kisuang hi lo, zan nitak a kisuang. Maw, ina, i siapa pen 12 lo, sun nai 1 pek a sawt zaw hong pai. Sia, coffee na duh hia ci leh bang ci ding? Duh mah. Na ngak phot o ci a kul dia? Kul lo, bang ci ding? Ready ei, ahi ve. Bang hang a ready ei ta, bang hang a so den? Kizom den na ci o. Bang hang a so den? Kizom den. Hih a veilama pen bang hang a so ngei napi in bang dia tun so nawn lo? Kizom lo hi lel ahi ve. Tua hang a Khristian nuntakna sungah hong satsuah in cih la khawng pen kideih mahmah e. Bang hang a hong satsuah in ci ta? Khing ta. Bang hang a khing ta? Kizom lo hi lel ahi ve. Tua hang a ei pen revival Christian ciang bek dia Topa in hong deih hi lo. Revival i cih pen ihmu in tua ciangah a tho e. Ahi hangah tun Thessalonica masa a lian 5, a lian 4, a lian 5 en leng, ma-eih be sawng nih ciah lo. Topa tawh sun tawh zan tawh mate kizom den un hi ta e. A ngak hun pen a lamdang hi ta. Tua ciah ei bang dinga satsuah zel kul? Kizom nawn lo, Jesu in hong uk nawn lo hi lel ahi ve. Tua leh hih takah maw, a thupi mahmah khatah a so velvel den Khristian, tua hangah lawp mahmahna tawh i cih pen i lawp mahmah det nangah bang cih kul? Jesu tawh kizop det kul. Koici kizop ding cih tu-in a gen dih ve. Maw, thu ngen ding cih ciang bek hi den zen lo. I kizop dan level thum om. Khatvei ngen lai ni, i kizop dan bangzah om? Level thum om ahi ve. Guai, nidanga tua level te i zang ngei hia? Zang ngei lo. Hi mawk i ciah koici mawk ding mate tun. Tua hanga cialpi pen tun siate na bawl ni cih pen a hang tuang hi ta. Ei pen lawp zel bangci, lawp lo zel. Tun hih veilama tui zong bangci, so zel. Khing zel, tuate satsuah zel, khing zel, satsuah zel, khing zel. Ei zong tua dan pian e. Ai a guai. Biakinn khawngah i deih la khawng kisa pian le bang ai ta. Tuni khan na sem ei. I deih la kisa kei le khing ei ci mawkmawk e. Ei sungah om mawkmawk e maw. Tua na hi lo ding. Nang kia na om phial zonga Jesu tawh na kizop det nak leh nang a so den ding. Koici kizop ding hi ta hi ve. Kizop dan level thum om maw? Level bangzah om? Level thum hi zen ahi ve. Na siai. Tua leh ong khanglosak in cihte pawl pen koi lam, koi lamte ai ta? Niangbel bang ci ding hi, niangbel. Veilamah niangbel pen bang niangbel min phuak dei a? Ha. Ha. Niangbel tawm man na ci uh. Niangbel tawm mante khing zel. Ai ang niangbel tam mante bang ci ai ta? So den, khatvei lai bang ai ta? So velvel den. A temperature na set zah om to den ding e. Tun sawltak Pawlte bang pen koi lam dana kizom uh hi dei ta? Veilam maw taklam? A tawm man maw a tam man? A tam man hi dei. Tua hanga Silas tawh thong sungah om uh ci ni. Thong sungah amau tegel, amau i sumzonna zong hi lo. Pasian ading kipiakhia ngeungeu pen bangci dawi a hawlkhiat tak uh cianga tua dawi lutnu a neite nah hih tegel pen ko hong buaisak hi cinah na satgawp a man lo ah thongah kikhia. Ei hi leng bang i ci tam? Topa nang a dia hizah a kipianga bang dinga hong hisak. Ai dia guai. A hiang amau bang ci, Sawltak a lian 16 a neu 25 bang ci. Zanin, zan kim laitakin la sa inah thu ngen, thongcing dangte na ngai ci. Tua leh tua thong sung nangawnah Pasian phat zo den cihte pen veilamte ding maw, taklam hi ding? Taklam hi maw. Tua a kizopna a sung pana a phulkhia hi ding. Ei pen bang ei ta, home cell khawng a mi tam pian leh tuni lasak nuam ei, tel lai vo se. Guitar khawng om leh bang ei ta, guitar tum khawng om leh bang ei ta, Topa phat mah nuam ve aw ci pian nong in lem e. A hiang a guitar khawng om kei hen la mi tawm pian leh bang ci. Tuni la sa dah lel ni ei ci mawk in, i lawpna nangawn zong bang ci, tua tungah om e. Ei pen bang tawh kibang? Niangbel tawmman mitzel tawh kibang maw? Tuni niang man dana kizom om nawn lo maw? Na gei a te kia cin na full time Christian ka hi hi. Hih a pam lamahte pen part time Christian maw? Part time Christian. Hih lamahte pen full time Christian. Sun tawh zan tawh a kizom ngiat maw? Aristotle inah lawm nam thum thu gen ahi ve. Den ciang hih level thum maw, level thum nunga tawmkhat introduce zual. Tua ma deuh inah Aristotle a gen nuam pakhang maw? Lawm nam thum. Kua teng hiam cih leh, Tente Sadhu Sundar Singh a zong en lam nin, en nin maw? Lawm nam thum thu gen ninah. Khatna pen dear friend ci nge ngai ne guai. Dear friend cin. Tua dear friend cih pen bang hiam cih leh, na deih khat a om ciang bekah na phawk lawm. Hi tel diam? Nu, hi tel na ngai ve. Pasang pung phawk lo si aw cih leh bang hi ta, sum leitawi nuam. A sum leitawi a ngak hi teh, pasang pun tax khak ta leh zong bang ci ta, thuk nawn lo. A kisap hun lian a om cianga i phawk lawm. A miak guai. I tateng kizat theih ma, i aku pawlkhat om e. Tateng kizat theih, tate kisam nawn lo cih khawng om thei e maw? Hiak guai. Sum hong khak un cih pian sung teng pen nawh, hong kinawh, nawh, message khawng nawh tun pian. Sum khak khit takte bang ci? Kihopih zo nawn lo tua pen. Lawm masa pen bang hi ta, na deih khat a om ciang beka na phawk, na contact lawm. Maw? Tua na thei ngei teng khut lam. Thei ngei ta. Hih lamah zong om thei lai maw? Ok. Nihna pen pleasure friend cin, nopsakna. Maw? Na ukna uh kibang, gentehna a dang a phawk lo. Ei lak a Man U fan kua khawm a, Man U le Chelsea khawng a deih pian. Ok. Note gel Man U maw Chelsea? Man U, ok. Man U puai ahih nak leh amaute gel kithutuak ding se ve. Man U en khawm ni ei ci. A hiang a Man U puai a man khit takte kiphawk nawn kikeuh lo e. Tuate pawl pen a uk a kibat. Nupite bang ahih leh mi gensiat nop kibang le phone bang ko in kivan nawn kei leh kiphawk nawn lo e. U mate nopsa ahih cianga a om lel pawl maw? Tua pen bang kici? Pleasure friend kici. I tel diam? Gentehna, a dawn thei piante pawl bang le bang hi ta. Mali banga satu botol ci nong hi na. Laitak a pen ki-it luai mawk ahi maw? Nang pe, kei man pe ning, kei man pe ning ci a zite i nik bang pong lianga kipiaksak e. A hianga a zenzen a lampi banga kimat kihenna om leh tua nop a sakpihte in a en hia? En nawn lo e. Bang sung bek ki-it uh? A uk sung teng bek ki-it. Itna, tua dan i uk a kibat takteh tua om thei. A hiang thumnate pen bang kici hiam cih leh telos kici na, Greek pau in ah perfect friend. Simkhawm ne guai. A tawntunga tua lawm tawh om lecin lungkim mate, nuamsa hi mawk ahi ve. Lungkim in a nuamsa. Daniel le a lawmten bang ci, hih meikuangpi sung panin ah ka Pasian hong hon thei hi. Hong hotkhiat kei zenzen leh zong a dang bia tuan lo ding, ama tungah ka citak suak ding uh hi. Tua ciah Pasian in na thunget hong dawn man hi nawn lo maw. Tapa hong pia khin ahih ciah nang ama sungah lungkim ngaungau den a, gupkhiat ka hih nungsang tang nihna. Bang ai ta? I thei a guai, gupkhiat ka hih nungsang tang nihna. Bang tawh kipan ai ta? Ken nei. Kitelte a ci patna tawh pen a masa. A nihna. A nihna bang? Ken nei hong lungkimsak Khazih. A mal, a mal, a mal hong sim deuh de, tua pen gupkhiat ka hih nung hi tak sungah min cin maw. Ken nei hong lungkimsak Khazih ahi ve. A lungkimsak pen kua? Khazih, gupkhiat ka hih nungsang. Tua te bang, ama deih bek ka bawl ding hi, gupkhiat ka hih nungsang. En a la sa au au, pua mal zong ngaihsun mel lo e. Tun limtaka, tun siapan en ni ta maw, siapan simsak de maw. Thupi mahmah hi ve. Hi taka en Topa Jesu pen bang friend sen cianga bawl maw. Girlfriend i deih ngah nop maw. Ai kei leh i nopsakna maw, ai kei leh perfect friend ei a dinga amah i neih i lungkim ngaungau. Nong simsak diam? Ok. Bai ta, na tang nihna maw. Ken nei hong lungkimsak Khazih. Bai ta, ken nei hong lungkimsak Khazih. Khazih. Ama i lungkimna pen koi kua? Khazih. Khazih a neih ngiat lungkim e. Ai hang dear friend ten pen Khazih a neih ngiat a lungkim hi loin, Khazih a neih mana bang ci ding? A ngah ding khat om mana Khazih a deih. I tel diam? Khat veng gen lai ning maw. A it man a Khazih ngiat tawh lungkim ci ni. Tun gentehna, mihau putekte bang, bang dia nungak noten tenpih. A mihau a putekpa a it ngiat man maw, a sum a deih man? Sum a deih man. Numeite lim dawn mahmah bilbel e. He, tua e. Ai hanga. He, tun. He, tun hih dana khangual kiteng ci zong pen amau ngiat kingai ahih cianga maw. Ngaih nang tawh om leng mun khempeuh nuam e a cih. Tua hanga Jesu na neih pen ngah nop khat hi nawn lo inah, a Jesu na neih ngiat pen nang lungkim hi ta. I tel diam? Tua lungkimna pen a thupi mahmah e. Ai hanga hih dear friend a masate pen mai ta, na deih khat a om cianga na sap, na kikholhpih. Gentehna vantung gam hauhna maw, kei leh vai teng zawh nop man cianga Jesu a deih maw? Cih tua level nam thum, lawm nam thum. Tua leh hih lawm nam thum lakah ci ni maw? Gentehna Piang mate. Piang pen a hopih saisai maw? Tangval lai cianga nungak bang hileh. iPhone leisak in ci ding maw? Gentehna Malia te bangin na leisak. Na leisak khit teh a phone na sap hang zong hong dawng nawn kei henla, a tua iPhone tawh a midang teng na samsam maw leh, tua pen zi taktak dingin hong it taktak hi na ci diam? Ci lo ding. Ci lo ding maw kai maw? Bang hang? A piang a ngai hi lo in a bang a ngai? A iPhone a neihsa hi maw kai cia lem pha lo. Ai hanga zen na ngai maw? Tua numeinu na bang ci, bangmah na pia na pia ta kei zong mate, he, ka u piang mahmah a cih ngeungeu le tua pen bel bang ci, itna taktak cihna maw? Tua ciah tuninah en Jesu bang ciang sena koih hiam? Hih Sadhu Sundar Singh a en pak ni maw? Simkhawm ni mate, helkhuk launa hangin a cih pen khauh pai mahmah. Khat, nih, thum. Helkhuk launa hangin amah Jesu ka biak leh hell ah hong lawn ta hen. Nambat nihna, vantung ka tun ding bek utna tawh ka biak, ahih kei leh a na ka sep ahih leh vantung panin hong lawnkhia in. Nambat thumna, ahi hangin amah Jesu itna bek tawh ka biak leh kei tungah amah le amah hong kilang ta hen. Tua hileh ka lungsim khempeuh pen amah itna le hong ompihna tawh kidim ding hi. Mate, Sadhu Sundar Singh in a nuntakna nangawn pia ngam a a omna pen bang hiam cih leh, aman dena mi thum lakah dear friend, pleasure friend, perfect friend. Jesu pen koi-a koih ai tam maw, Sadhu Sundar Singh in? Perfect friend. Tua tak en koi-a kikoih ding ta? Dear lamah kikoih pian maw? Tua hanga nungbang Mali ka pai-a pen bang hiam cih leh, zan nai 10 le nai 1 dong nawn na sem uh. A sep khit takteh kikhop pen 12 khawng kipanin mihing pai ziahziah e, tua pen kimat ding nangawn maw? In lawmte kia US a ka gen leh, a laisa ei zong Mali om lai tua dan mah hi hang e, US i tun takteh a kizo nawn lo hi ei. Mali a bel kimat kihen ding kilau ai cianga, i vai khawng zong lem leh ci mawk ai cianga, tua pen bang sena kikoih hi ding? Nambat khat maw, nambat nih maw, nambat thum? Nambat khat, i deih khat a om man na hi citciat. Ahi hangin ah tuni a thang pe nuam ing. Hehpihna tawh zui vua le guai. US tun sawt semsem, Jesu it semsem. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding maw? Tuni in ah dear friend, pleasure friend, perfect friend. Koi-a koih i hiam cih pen tua pen nisimin ah i kisansit ding na maw? In i it khat a om leh bangci dei ta? Tun ei kiang pan Kawlgam a zi la a om ngei a, Kawlgam ah. Ei lakah. He, va nei, ci ni, va nei in ah va ciah ngiat. Koi ta? Koi ta? He, papi note. Ci ni. Tuate bangin Kawlgam ciah le bangzah bang vei ta? Dollar 5000 pan a tungsiah 10000 bang bei de maw? Tua pen hi takah bang hiam khat hong khian ci leng cil mahmah deuh ve. Ahi hangah Kawlgamah a deih khat uh, ci ni, a it khat uh om ahih ciangah tua dingah va zang ngam, va bei ngam maw? Ok, tua ahih manin ah, tuni in ah lawm nam thum maw, khatna, na deih khat a om ciangah na sap, nihna ah nopsakna, ahih kei leh ukna kibang, Man U fan na hih ciangah a kibang, tua lote phawk nawn lo. Ahi hang perfect friend cih maw? Tua hi ciah hih Sadhu Sundar Singh i nuntakna sungah a sih dongah a cihtakna a hang pen bang hiam cih leh, Topa Jesu pen aman bangah na koih? Dear friend maw, pleasure friend maw, ahih kei leh perfect friend? Perfect friend ah na koih hi cih tua. Tuni in ah tua gen pah ni. Tua leh khat hong gen ning ei leh. Hi takah maw, Pasian in ei hong tat takteh bang dinga hong tan? Bang lametna tawh hong tan? Itna. Ok. Ei hong it maw? Tua leh ei tung pan bang lamen? Sim pah ni maw? Hih tegel na lungngai pah un la. Pasian adingin itna i cih pen maw? Tua ma deuh in a khat ci pak mah ni. Denteng lak kik nin. Kawlpa in gen ning ei. A cit su da. Ya yu cin la, pisa cin la. Itna i cih pen ngahna maw, piakkhiatna? A cit su da bang ai ta, itna i cih pen bang ai ta? Ya yu cin la, pisa cin la. I cih ta, ya yu cin la bang ai ta? Ngahna maw, ahih kei leh piakna maw? Tua hangah bang ci ta, la sungah kupi daw le pidai pian maya da a cui lo khaw de. Mi sum lei tawh le cim ngah lo ciam maw? Kupi daw le pi. Ok, tua tuam. Ho de no, kupi daw le pidai pian maya da a cui lo khaw de. Ok, tua le tun Pasian adinga itna pen maw? Pisa cin la, ya yu cin la, Pasian ading. Pisa cin cin khut lam. Pasian adingin ah itna pen piakkhiatna maw, ngahkikna? A nih a ci vo. He, tua pah pan man lo pah phot hi cia man ta maw? Khat. Pasian adingin ah itna pen en pen bang beksa, piakkhiatna beksa na hi dek lo, khat vei lai maw? Kupi daw le. ပေးလိုက်ပြန်မရတာ အကြွေးလို့ခေါ်တယ်ပေါ့။ Khat vei ngen lai ning ei. Pasian adingin ah itna pen piakkhiatna maw, ngahkikna? A nih a maw, na zakcilna uh hi kha ding ahi ve. Maw, bang hang? Tua bekbek kigen e. Na up kei le tun Lai Siangtho maw. Hiah i lai teng hawm kik un la maw, i lai teng kik thei le, kibel kik thei le te maw. A nung lam a na at khan hen a. Hih Lai Siangtho thum teng na hi la, Pasian adingin ah itna i cih pen piakkhiatna maw, ngahkikna cih maw, he a nung lam a na at un la. Tua Johan a lian 3, 16 pan 17, Mate 22, Rom 22:1 pan 2 maw. Hih takah bang hiam cih leh Pasian in nang kiang pan bang lamen hiam cih maw, tua thulu. Bang hi ding hiam cih leh, Pasian in ah bang hangah a tapa hong pia hiam? En hong it man ci ziau e. Tun mi tampi tak kha lamah a khantoh theih lohna pen Pasian in ei tung pan lametna nei lo cih telkhial uh suak ve. Tun en zong bangsa hi ta dena, Pasian in ah itna pen bangsa, piakkhiatna beksa hi dek lo. Tua na kikup ding uh pen hi maw. Hih pen ding maw, na kikup ding uh pen hih. Bang khat, bang ngimna tawh tapa hong pia hiam? Na Lai Siangtho sim ding uh pen, John chapter 3, verse 16 to 17. Tuate Mate 22:37, Rom 12 hi ziau. A dang kul lo maw, a dang in et kul lo, hih a tunga teng hi ziau maw. John a lian 3 a neu 16, 17 ah pen Pasian in piakkhiatna. Mate 22:37, Rom 12:1 pan 12 maw. What does God expect from you? အချစ်ဆိုတာ ရယူခြင်းလား၊ ပေးဆပ်ခြင်းလား။ Khau pai maw. Hih i tel kei leh maw, i pianthak a kipan i zongsatna tuamtuam kikah thei nawn lo e. A hiang Pasian in ngimna lianpi maw. No, pasal teng hi na kik-um pah uh. Hih hi ei, hih sung pan Pasian in bang teng hong lamen hiam cih maw. A dang Lai Siangtho en lo ding, hih teng nge sung pan Pasian in ei hih cin lamen ve aw cih no na kikum ding na at ngiat ding maw. Tutung i cialpi bel na siai mate. I theih loh hon khat nam veve lai. Aw he, tua teng a dang en et kul lo. A dangte et kul lo hi a tung. Tua sungah bang lamen kik hiam maw? He, a tapa hong piak kikna. Hi vo, hi vo, nai 2te coffee maw? Break time hi ding. Tun minute 10 val beubek om lai maw? Ngalai goi nuam ve, mate nai 2 sung hi ziau pak ve. Ok, pasal teng hiah gual khat in nam vo, a nunga teng zong, hiah na tukhawm vo, na tukhawm vo, na vekpi ua kikum pah ding. Numei teng zong hiah. Numei teng phoih nih hua lamah, na pai vo tam pian uh ci hua lamah. Nu ciang lamah, he, hih lamah na pai vo nu ciang phoih. အချစ်ဆိုတာ ရယူခြင်းလား၊ ပေးဆပ်ခြင်းလား၊ နှစ်ခုစလုံး maw. John 3:16 pana pen ah Pasian in hong piakkhiatna maw. A tapa hong piakkhiatna. Tuate a hua lamah pen a langah ngimna, bang ngimna tawh, bang lamen kik hiam ei lak pan. Piakkhiatna le hong lamen kikna. Tua tegel i tel masiah, i gupna thugen dan zong picing thei lo, bukim thei lo. Biblical theology cih pen bang hiam cih leh Lai Siangtho a ciah kikna maw. Hua Lai Siangtho a gol zaw deuh in hong hihsak ning maw? Level 1 le level 2 kikhen hi tuan sam lo maw, he na pai uh. Tua na vekpi uh a pau an ngiat ding, ken hih mui ngei. Ci ai zong maw. Bang hiam cih leh hih i tel masiah pen, aw, Pasian in kei tung pan bangmah lametna om khol kei ci kha ding na hih cianga, i nuntakna sungah ei i tavuan lam hong sepsak Pasian bek kigengen in, hong lamen Pasian, hong sawl Pasian cih pen kigen lo maw. Bang hang Lai Siangtho kisim kim lo suak ve. Tuni nuntakna hong kilaih ding, tua hih a beisa bangbang na hi zongin ah hih cialpi khit zawh pen nang new chapter lai mai thak kipan thei ta ding. Simkhawm ngiat uh na vek uh na maw. Pasal tengin a simkhawm ding. Mate 22:37 simkhawm uh. Ni pak uh tua pen minute 2 khawng bek hi ziau ding. Dente sihna level 3 maw, sihna level 3 i tun takte bel na zawh loh khempeuh a zo dih ta maw. Jesu min tawh a zo dih ta. Tun na sia luai tai. Tua khit teh bel zawh cih ta zo dih ta. Pasian in hong lamet ngiat om e maw. Tua ciang Pasian a ding itna pen piakkhiatna bek hi zenzen lo. Ngahkikna zong itna maw tua pen. Ei tua dana hong kigen lo mawk e. A Lai Siangtho om napi in maw. Pasian hong lamet khawng kigen lo cianga. Tuni pen ei theih ngeite hi lo. A Lai Siangtho kigensak ding. Tua leh tua sawltak Paul-te gen hih Lai Siangtho um zaw ding maw? Ahih kei leh ei i theih ngei dana pai zaw ding. Ei kikhel zaw ding maw? Ei theih ngei dana pai zaw ding, kikhel zaw ding maw? What does God expect from you? Pasian in nang kiang pan bang lamen hiam? Hih pen i tel mahmah ding thupi maw? Bang hiam cih leh, bang hiam cih leh YouTube ah sermon na ngaih uh teh hih nam ning kigen den ning. Pasian i hong piakkhiatna lam le Pasian in nang tung pan a lametna Nam ning kigen ding. Tua hi ciah, aw, hih siapan Pasian i hong sepsakna lam, hong piakkhiatna lam lim gen ahi ve maw ci din koihsak thei ding. Hih lam in ah, aw, hih siapan ah Pasian i hong lametna lam gen ahi ve maw ci lecin a veka bulh tuah thei ding, tel diam? A yang en pen bang ci, Pasian i hong piakna leng sepsak piante pawl pen sia pen pakta pian e. A yang Pasian in nang tung pan tuang lamen ding ci ciah dih bal mu thei lo e. Hih pa a mel mahmah zong piang kei, zuau mel ci bawng hel mawk in, a zuau mel tawh khensat lo din a Lai Siangtho ah bang hiam maw, a nih a a kihel sinsen. Hih a om kei leh hoi den ding. Ler di maw? Ok. Presentation bawl pah ni maw? Presentation. Ok, tua pen numeite masa ding. Tate, pasalte na kisam lau hia, pasalte? Piakkhiatna pen a tapa, Johan a lian 3 a neu 16. Hong it mahmah ahih manin bang ci, a tapa hong piakhia, bang hang piakhia? Hong piakhia leh Satan kiang pana ei suakta ding. Maw, nidanga pen bangbang Pasian a dih sem nuam zonga i pupi pen kua? Satan hi mawk ahih cianga Pasian a dinga nungta thei lo. Tun a tapa hong piak helna pen bang hiam cih leh, i boss pen Satan hi nawn lo. Tua ahih cianga, you have the right to refuse what sin is saying to you, what Satan is telling you to do. Tua ahih ciang, tun na pianthak khit teh bang hiam cih leh, zana i gen, nang thong sunga om hi nawn lo na hih cianga, Pasian thu na man nop leh man zawh nading tha na sungah om ta. Satan cih teng na nial nop leh na pianthak khit teh nial zo ding. Bang hang? Satan pen na topa hi nawn lo, na kumpi hi nawn lo ahih cianga. Ahi hang hih thu um mite in hih tel lo ahih cianga, i nuntakna sua buai ci ta, i buaina pen tua. I pianthak khit teh bang kilaih? Hong zui ua leh, i pianthak khit teh na ci ua. I pa kilaih. I pianthak ma i pa kua? Satan. I pianthak khit teh i pa kua? Pasian. Tate i kumpi kilaih na ci ua leh, i gal kilaih. I gam kilaih. Nidanga mawhna sungah i om lai, Jesu Honpa Topa i san ma pen i kumpi pen Satan. Satan gama om i cianga bangzahta tua mawhna nial ding na ci hang, nial zo lo. A hang bang? Satan pen i to. A hang Jesu sisan in ah hong sawp siang khit takteh i boss pen kua hi ta? Kua hi ta? Pasian, Jesu hi ta i cianga nang a thuman zawh nading na sungah om khin ci maw? Ok, tua leh numeite, ci phot ni maw, numeite. I pang nei guai sin ding, sihna level 3, tua i tuntak te bel na sia mahmah dih tai. I thei kal sin ding na tam mawk hi mite guai. Amen. Ok. No. Presentation. Gen pah uh, i lam, hih Bible study na bawlna tungtawn maw, mai. Pasian in ei kiang pan pen maw, i lungsim khempeuh le nuntakna khempeuh le pilna khempeuh tawh amah it ding, tua hong lamen. It det ding lamen maw? Nai bangzah sung it ding? A tawntung. A tawntung a it ding lamen hi zen a hi tua tawh. Tua ngimna tawh tate bang om lai? Tua cianga, amah i hong hehpihna hanga maw, amah ei nuntakna tawh amah kipiakkhiatna. A hingtang piakkhiatna. Ok. Na mei khut bena pe ni. A hingtang piakpiakna maw. Ok, ya, pasalte. Ko hia. Hi lam pen Pasian a le bang khat maw, hia. Zau a ki deuh. Lau khat zau a. Zau a le ni la maw. Lau lam zau. Lau lam zau a maw. Hi tak hong piak khatna pen khatna hong it man hi na, tua khit tak ciangin ah, sihna pana hong suaksak nop man, tua khit tak ciang suahtakna sung pana nuntak tawntungna hong ngahsak nop man amah hong kipiakhia maw. Hi tak amah hong lamet pen amah bek Pasian a, amah bek biak dingin hong deih, ama na sem dingin hong deih, tua khit tak ciang, aman hong puahpha nuam ngiat maw, tua khit tak ciangin ah, ama thuman ngiat ding, tua khit tak ciang hih leitung mite banga gamtat loh ding, tua hong deih hi ci, hong lamen hi ci, tua hi leh. Amen. Ei a pen, hia, khat hong gen lai ning ei guai, thupina. Leitung mite na bang kei un ci, a hang tuhun takte bang ci. Leitung mite in zong tua neih leh en zong tua nei ding cin leitung mite pen ki-etteh zaw mawk e. A hang a Lai Siangtho in leitung mite etteh lo ding, Jesu etteh ding a ci zawk pen kilehbulh mang e, i tel diam? Tua khit teh a hingtang biakpiakna i cih takte bang hiam cih leh nidang in ah ganhing ahi ve. Maw? Ya. Pai kik diam? No teng thum. Ya, Pa Khup. Pa Khup pen tuni siampi sak pong ni, siampi. Siampi sak ni na. Siampi. Siampi maw? Tuni Piang pen a tu ci ni na, ya. Zau a pen mawh nei pa ci ni photphot a maw? Mawh nei pa maw? Ok, mawh nei pa ci photphot ni na. Tun hih pen a tu ci ni maw? Gen ni, thupi mahmah pen. Tu ai teh ding gega lo dia tawm khat he. Ok. Ok. Tu ai ciang a. Ci ni na. Maw? Dena nungai gen pen bang ai ta. Hih pa i mawhna khempeuh pen. Ya, thu a kinget takte bang ci ai ta. A mawhna khempeuh ten imputed ci na. Tua mawhna khempeuh pen hih tungah kikoih suk e. Maw, a tua kikoih ci ni. In thuciam lui sunga a kigo tu pen maw, Topa Jesu etsakna hi na, Topa Jesu in ah Pasian i tuuno a nungta bang ai ta. A nungta Pasian i mawhna khempeuh, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno ai cianga amah kigo in si ai ve maw. Ok. Tun thuciam thak leuleu ah a zau a ngiat pen maw, a zau a ngiat pen a tu hong suak ta. Bang hang? A hingtang biakpiakna tu hi in. A hang amah pen gawh kul lo. Khat veng kei lai ning e, Siampi Laibu maw, Leviticus a lian 1 pan 7 na sim leu cin, biakna burnt offering cihte pawl ahi zong a tuamtuam na om to e. Tua takah sin offering cihna hih tuu pen bang a dinga kithat ai ta, mawhna mai nanga kithat. Tun zau a thu umpa pen mawhna mai nanga kithat hi nawn lo. A mawhna mai khin. Topa lungdam nadinga amah le amah a hingtanga kipia tawm hi in, amah le amah kithah kul hia? Kul lo. Ahi hang bang thupi hiam cih leh sihna nam thumah a ci le sa deihna khempeuh sisakin Pasian kiangah mate, hia, nang tun Pasian sen hi zen ve ta zong, zong pong mai ve tawh. Tung a maw. Pasian i deih bang, tun dena tuu pen a kithah takte bang ci. Ama hihna khempeuh a bei mah banga, a ci le sa deihna khempeuh sisakin ah Jesu cih bangbanga a nungta ding. Ahi hang hih a hingtanga kibiakpiakna pen mawhmaisak nang hi lo, mawhmai khin. Pasian in bang ci ai ta, tua ahih ciangin simkhawm le khat nih thum. Tua ahih ama lungkim nading le ama nasep nading. No lungkim nading ci lo, kua lungkim nading? Pasian lungkim nading. Amen. Hih level a na kipiak le lem ahi ve. Tun mi nam nih om ci ni. Pasian lungkim nading, lungkim loh nading. Maw, zau a le nil a ci mai ni. Tun nil a le a lawm nang khat pen bang ci hiam cih leh meeting sungah hong kitawng ta. Hong kitot takte bang ci, nil a in kei hong hi cih vial maisak ngei lo ding ci. Zau a zong a heh lo hi lo, heh. Ahi hang bang ci, kei lungkimna thupi kei zaw in, ken va thum leng hi mawk e. Nil a in pen bang ci, a hingtang biakpiakna pia nuam lo ahih cianga, Jesu le kei bek a ci pawl ahih cianga, thum ngeingei lo ding. Hi lian, i buai le zong buai zaw ding. Ahi hang a zau a in bang ci, kei hong kineu muh le kineu muh zaw hen, kei khial ing va ci ning. A hang bang, kei hong kipi muh ding thupi kei zaw in, Pasian a lungkim ding thupi zaw. Tua ahih manin amah na kiniamkhiat, tua pen a hingtang biakpiakna hi ve, i tel diam? Tua ciang Pasian lungkim nang thupi sa zaw. Ahi hang nil a in Pasian lungkim nang sang bang ci, ama teih kha. Tel diam? Tua mah banga bangci nak leh cia a kipia khe ngam. Ahi hanga nil a inah kei a hingtang biakpiakna hi zenzen keng cinah kei thu, ka u le kei thu, Jesu le kei bek ka hi zong lau lo cia a vik mang na maih cianga a hingtang biakpiakna hi a hi lo, ama sungah na om. Tun piangthak khin khempeuh bang dinga hong kilamen hiam cihleh maw, a hingtang biakpiakna nisima a pia den dinga hong kilamen. Tua le sia, i pianthak khit hang i heh thei lai ve. Gen ning ei. Hehna pen mawhna hi nai lo. Na heh uh ciang bangci, na mawh khak kei un. Hazatna hong lutpak pen mawhna hi nai lo. Ang tua hazatna na gahkhiatsak a, na sihsak loh teh mawhna. Tua cianga tua mawhna zawh nang pen bang bek tawh kizo hiam cihleh a hingtang biakna bek tawh kizo. Topa nang deihna hi zaw ta hen na cih detna pen Pasian in nang tungah za a za Kha Siangtho nasepna ahi ding hi pah. Tua leng gen ning ei khat vei lai maw. Pasian in nang mawhna a si ding ang deih, deih lo. Nang mawhna tang ding a tu Baba Black Sheep sa kithat khin ta. Mil mel zen a tu pen. Tu dawng miu meu Baba Black Sheep pen. Baba Black Sheep pen a si khin hi ta. Maw, i tel dia. Tua cianga Jesu sep pen kicing lo ai ciang nang a sem hi lo. Jesu sep kicing lo mahmah ai cianga bangci, nang pen na mawhna thaman khempeuh hong kipiaksak. Zan a gen mah banga a mawh pipi a mawh lo a Pasian in zuau khem ang ciamteh hi lo. A mittaw zong hi lo. Pasian in a mawhna thaman khempeuh pen a tapa Baba Black Sheep tungtawna, Baba Black Sheep tungtawna bangci, hong lohsak hin. Tua itna nang zaua in ngah ai cianga lungdam lo mahmah ai cia bangci tun Pasian hehpihna tel unla Pasian in nungtatna pen a pheng len gawp ding. Aw, independent cia lot lot lat lat cia independent len gawp ding deih hi lo. Ama nungzui ding kitan. I tel diam? Zana Peter nihna, Peter masa a lian 2 a neu 21 pan 25 ah Jesu a zui kik ding. Topa a lungdamsak kik dinga hong kitan. Khat vei gen lai ning ei. Na pianthak ma pen Topa lungdamsak thei lo, a hang bang nang Satan ta. Na pianthak khit teh nang Jesu hanga na gamtat, na kampau, na ngaihsutna khempeuh in Topa lungdamsak thei, dahsak thei. Khat vei gen lai ning maw? Topa lungdamsak thei, dahsak thei. En pen mawhna i bawlbawl hang Pasian a nui pheuphau dia tuat mawkmawk e, na hi lo. Tapa taimangpa a inn pan a taikhiat teh a pa lungdam lo e maw? A pa dah ahi ve. Tua hi cia tuninah ta a dahsak hi ding maw, a lungdamsak hi ding. Tua hi cia bang dia Topa nong lamen Roma lian 12 ah kua a lungkimsak ding? Topa a lungdamsak ding. Topa tua dinga nanga pen a hingtang biakpiakna pen na mawhna a ha dinga pia maw? Ai kei leh na mawhna hong kimaisak khininah Topa lungdamna pia. Topa lungdamna nga head level i cihcih ngaihsutna, heart level i cihcih lungsim puakzia, hand level i cihcih pen gamtat kampau sepkhiatna. Tua teng khempeuh pen Topa mai-ah a sanhuai hi ta hen a ci dinga Topa lametna om hi zen ei guai. I tutdan nangawn zong Topa lungkim diam? Mi tawh i kisetsan dan, i tute tawh i kisetsan dan, i tate tawh i kisetsan dan. Teling a ci teng khut lam. Ok. Tua leh Pasian ading pen itna pen piakkhiatna maw, ngahkikna? A nih a ci ne guai, a nih a. Nih hi to ne guai. Nih maw, thum hi lem a dang hong kitha dih te maw, nih hi patpat ne. A nih a. Tua leh Pasian in ah a sisan tawh tatsa peuhmah na mawhmawh hang vantung gam tung lo ni teh cih hong lametna maw? Hi dek lo, tua pen Satan i khemna na hi. Pasian ta peuhmah pen Pasian a lungkimsak ding. Pasian na lungkimsak nak leh lah a gam le dikna zong masa na hi cia Pasian in tavuan hong la ding. Hi leuleu kawikawi i tel diam? Tua cia Pasian gam le dikna zonna pen a dang hi loin nang le nang nisim, naisim, second sim, minute sima Topa lungkim diam? Head level ngaihsutna muhna, heart level Lungsim puakzia, hand level. A hang bang, lungsim puakzia zong thupi peuhmah. Pawlkhat in na hoih sem ahih hangah a lungsim puakzia uh pen Pasian minthan nang hi khol nawn lo hi loin, amau a kipi muh nang khong hi thei hi. Ahih hang tu nang i lungsim puakzia khempeuh pen kei cihna hi nawn lo, Pasian minthang ta hen. Amen. Tua hi kei leh a hingtang biakpiakna a pia lo khat in bang ci? Maw, gentehna Zawa tawh, Pawa tawh, Nila tawh ci ni. Christmas vok go ding, tu meh go nan sam keu cina. Pawa tawh, Zawa tawh, Nila tawh hin. Tua leh chairman te dong bang ci ta? Tutung Christmas vok hong gawhsak Pawa le Zawa tungah lungdam hi cih takte kua kimangngilh? Nila kimangngilh lai cia, a mai kumte Nila Christmas vok go dek kingah lai hia? Ngah nawn lo, a hang bang? A min kimangngilh. Ahi hanga nang a hingtang biakpiakna na hih leh nang lungkimsak ding Jesu ahih cianga pulpit pan na min a kilawh sese lo hang nang lawp den lel. I tel diam? Ahi hanga Zawa min pha lo, ahi hanga bang ci? Kei mi i paktat dinga zong hi keng, Pasian maipha hi. Amen. Mai kumte tua dan le Sunday school siama sem nawn lo ding a ci pawl hi lo. Na tua ci le praise and worship a kihel nawn lo ding a ci pawl hi lo. I tel diam? Amah pen kuama i sawl kul nawn lo, a hingtang biakpiakna. Amen. No a tum bek tum nuam, a khau zial cia zial nuam lo, a bang na uam cih khawng om lo e maw. In tua mah bang a nek bek ne pongmawk in tan sin hi cianga ei bang, ei zong ta mah a nei, no zong a nei bang dia, WM pawlkhat ciah pongmawk, nupi pawlkhat ciah pongmawk, cia hanhan le sepsep thuah lo inah a septe zong Topa phat kawma sem. Amen. Ahi hanga hingtang biakpiakna a pia loten bang ci? Tan sin hi sem sunsun le zong na tui thawl teu koih leu cin ahi ve cin hang kawma sem e. Ahi hanga hingtang biakpiakna piaten bang ci? Aw, Topa, lungdam si, nang kei tanga si inah tun ken nang a dia sem thei ta maw ci-a lungdam kohna tawh sem e. A mitkha kua luai den? Mai mit a luai den kua? Pasian Jesu sepsa a hehpihna mate. Tua luai den ahih cianga tua hong kilamdang hi ta. Khat veng gen lai ning maw? A sep kibang veve pawlkhat pen hehsa sem om, tuate nuaksa sem om, tuate bangci hangsa sem om. Tun Mary le Martha bang pen, Martha tai a thuakna pen a nasep buai man hi lo. A man bang na ci se ta? Kua tawng? Mary tawng, kei hiza buai bang na huh lo. Mary bek tawng lon kua tawng phei? Jesu tawng phei, hiza buai bang dia hong sawl nangin thu pian ci mikmek e. Del diam? Tua hi ciangah hingtang biakpiakna a pia loten pen a Jesu focus lo zawnah a midang teng mawhsaksak e. Thungetna khua pai le bang ci? A pai lo teng tungah lungkim lohna teng gengen e. A pai lo teng phawk lian ci dan. Worship team ahi leh amah a tun masak leh a tung nunung teng na maitai zo nawn lo e maw, om kei cih khawng. Sunday school siama sem le zong bang ci? Ama class pen a hoih pen hi dia dangte sanga. Kei class te cin hanciam bel hanciam bilbel ai hang amah a kiphat ding uh de. Ei sawt tawh bawm lo men khut beng Topa pahtawi ziazia ni. Amen. Kician mete guai. Thupi e maw. Upa bang a sep le zong kei sep sungin ah ka min tua teng hi ding. Tua, ei sawt tawh bawm lo men khut beng ziazia ni maw. A hingtang biakpiakna na piak takte nang i sep khempeuh pen Pasian adinga maw. Zi le ta tawh na kimuh le zong bang ci? Ka zi ka ta pen Topa ahih manin ah amaute ka bawl dan Pasian a lungkim diam cih tawh nang kalsuan ta na hi cia, tua in hih hong khih maw. Tua hangah Pasian adingin itna i cih pen piakkhiatna maw, ngahkikna hong kici le bang ci ding? A nih a, tua Topa i lametna thei lo i cianga buai cih taka buai kha maw. Hel diam? Nupite zong tua bang mai ve. Bang ci? Hih a hingtang biakpiakna pia loten bang ci? A pasalte khawng uh pawlpi suak kihel ding khawng deih khol lo e. Tua worship team khawng na kihelhel pong hang, ai kei le upa khawng, ai kei le makai khawng na kihelhel pong hang, kuaman lungdam hong ci zong hi lopi cin khamkham e maw a zite uh na. Ina tun sima tot ngah den kei pong mawk e ci khawng om in, tua dan na hi lo ina. Amen. Amen. Ina Topa lungkim nading ai leh ci maw tua. I genna hi, Topan thupha hong pia hen o. Tua leng khat veng gen lai ning ei. Hih Baba Black Sheep ci photphot ni maw. Ina mawhna thamana sihna maw, Jesu hong si khin ai leh hih zau a a hingtanga kipiakkhiatna pen mawhmai nading maw? Hi lo, mawhmai khin Pasian ta ahih mana Pasian lungkim nadinga kipia. Tua pen kuan hong lamen den ai ta? Pasian in hong lamen den. Na up kei uh leh tun Lai Siangtho dente mun khat sim lai ni maw? Khutbetna tawh mentate zong thumang ngiungeu cei thupi ei maw? A hingtang biakpiakna dan hi kei leh nuak zo di veu cin. No pen lawp cita lawp semsem maw? Ok, coffee break maw? Ok. Tua leh vek a paisuk ding maw? Khawk deuh, khawk deuh. Khawk deuh. Tua lianah na ciapteh uh bang om? Coffee dawn leu cin mang thei dei cia maw, tua mana. Val tum kha leu cin gen po. I coffee sa thupi zaw lai e, tua pen ve he, coffee pen dawn leu cin tente paikhia di lelin. Gen o, gen o he, tawm khat ta hi ziau he, tua teng nong gen lai vo hi pen. Phamawh lo, tente kipat hun bang khat lel ding. Pasian in ei tungah lamet nei en i sep di ma. Lametna lianpi. Khut ben Topa pahtawi ziazia ding guai. He, i pianthak tungin tuang kihilh kha le maw, a piatsiam nawn lo ding e. Hi takah dena zong gen dek ta ve tua nang he gen. Ai, Sangpung gen uh. Gen maw guai, tua pen ana vet lo ding gen in, nente i kipat hak le zong phamawh lo. Bang hiam cih leh hun masa i sin leh kilamdang pah ding e. Tua thupi e maw. Aw, dena nai pen lawmte kipiak dan maw. A hingtang biakpiakna tua kipia kei leng dena khukdin teng mang minute tua za gim pek mah ta ing cih khat mah te om dia ciang. Tua thupi sa ing e. Hi thupi e maw he, tua pen hi leh. Aw, kei tangah in phunna i cih pen a hingtang biakpiakna i piak loh man na hi gige maw. Na sia guai gen lai guai hi pen. Topa hopihna hi ngiat ai maw, tampi tak a dinga. Gen vo. I lawmte tawh kipat phamawh lo, ei kam tawh kipulak himhim thupi. I hihna khempeuh ah Pasian phawk den ding maw? Nuntakna, gamtatna, i pilna, hi zong na khempeuh Topa phawk a i nuntak ding ci. Amen. Sun tawh zan tawh mete Topa i lungkimna ding phawk ngiat ding, khut ben Topa pahtawi ziazia ding. Hia dena, hia gen dek ta hia om lai, gen lai guai. Thupi tua pen tampi tak hong sukha ding hi tua pen. Hong sukha kei cih leh break time la lo ding kei tawh om khawm lai ding. Sianu tawh na kikum ding. Na khat Pasian lungkim nading ahih nak leh na khempeuh maw, lungsim takpi tawh sem ding in ah, ama ding. Kuakua nong gen ta leh sem ding ci khat maw. Amen. Lawp mahmah na tawh ci pen tua na hi gige maw. Amen. Praise the Lord. Hi, hi ta ding na na gen. Sawm gen lai ding pah mai lua. Tate ken thungen nang nei sang ning maw, tate. Okay, ken, min nuai, minute 15 tak break this, tuni pen. Ken, ka sin khak le a theih, mene ka theih thak khat in ahih leh nidang lai bel dena siapa nong cih dan mah a Pasian in pen ei ong piakhia. Tua dan bek a mede a hiang tua ka sin thak le ka theih thakna Topan pen ei tungah piakkhiatna le amah ei tung pana ngah kik nuam mete. Tua a ni a, lametna maw. Tua nei cih thei thak ing e. Praise the Lord. Amen. Na sia lua e. Tun tanu nei, tapa nei tek om di veng maw. Pa Thang zong gensak lai aw, na sia e. Tua en bel, na sia mahmah de tua pen. Pasal lam pana gen tawm pian aih ciang aw. Hi ei gua tua ding hi. Pasian a dia na hoih sem i kisak khong kiphawk khak loh cianga i nuak het loh ding tua thupi sa ngei. Amen. A hak hi lua. Pasian a dinga hingtang biakpiakna i phawk leng maw, i lungdam veve ding lam. Tua ahih manin ah tua mun santak panin ah hingtang biakpiakna cih pen tel kitel cian ahih man maw, tua lungdam hoih sa peuhmah ing ei cih. Kuamah nuak nawn lo ding cihna maw. Amen. Na sia lua guai, Topa thupha pia hen aw. Hong zui vo le. Ka nuak khak leh na ci vo. A hingtang biakna a pia lo na hi gige. A pia kha lo na hi gige. Mate, in tua pen thupi mahmah maw. Tua cianga tua kipan pen a nuak ci bang peuhmah lo di zen ai maw guai. Ai vet, mitsin ni mate guai, mitsin ah. Tuni-in ah Topa hong tatkhiatna i vekin a tel khin hi hang maw. In tua kipanin ah Topa a ngah bek hi lo-in ah nangmah in ah, nangmah lungkim nadingin ah kei tung pan nong lamet teng a sem ding, a zui ding, a kipiakhia dingin ah ready ing a ci teng khut lam ni. Topa Kha Siangtho in huh ding hi. Topa lungdam ung, hih khutte na mu hi. Lungtangte na mu hi. Topa, Ka sepna, ka bawlna, ka kamtat kampau khempeuh ah Topa, nangma lungdam nading, inn ah ahi zongin ah, biakinn ahi zongin ah, pawlpi sungah ahi zongin ah, thuneih nop mana sem hi lo, thuneih nop mana piakhia hi lo, nangma itna tawh piakhia. Mi in hong phat a, hong phat kei zong, hong gensia a, hong gensia kei zong, nangma maitang en a, aw Topa, nangma hong lungdamsak den ahi dingin na tanu tapate thupha hong piaksak ta in. Aw Topa, kote nuntakna sungah, aw Saul kumpi in ka koih, ka kisik hi a ci hi lo zaw in, tuni-in ah hih nu hih pa ka sisan tawh ka tat, ka kisik hi ci hi lo zaw in, aw kei hong lungdamsak ka tanu ka tapa cih tua kipan nangma kiang kong tun dong uh a citak nangma tanu tapa hong hisak ta in. Topa, ka tawlngak sung nangawn ah zong Topa, nangma hopihna hong zasak in. Topa Jesu min tawh thu ngen kong ki-ap hi, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei.